Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Risim Kangtang Keot Abarim, Songthrok, KPLT Rothom, KLNLF, UPLA, PDCK, Monsam Alamdon, September ni Pai Pli Arni, Ningkan Surihinira Inkoy Raisierni, Gulf of Assam Lapen, Gulf of India Athengno, Monsam Alamdon, Chetok Dunlo. Seta, Pini Arni, Monsam Alamdon, Kachetokta, Ing Thaidangason, Mati, Sampриdangason, Mandet. Nili tumapan e parlo nang patongkonak ason mandedlo. Lasi Songthrok kedres to anatum chingrumsi Karbi Anglong kithekiding Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Anglong apan ningkang samse son chipaklangsi perang ke amai papon ang koglo. Atheke Songthrok atum MOS 21 kachetok damtang ating pen isinata pleng etlo pudam un edet ajoinesi pini perang kia mai pen phasi Karbi Anglong rituang hoi kangni atumaphan arjupon nang koklo. Pini nilitum Songthrok klembari matum kejongpon la aber ketok jirhelo arju ikthala pen matha iktha. Point number 1 MOS 21 Accord kapachun implementation prabjin pen pachunangji. Point number 2 MOS 21 Accord tang non ningkan hinira ebeng pleng etlo piapotsi ing samri. Point number 3 MOS Accord ating kes to anta pijut pon popu piapot Karbi Anglong Autonomous Council atum nang ing samdundri. Point number 4 Financial packet atang kapen Karbi Anglong Autonomous Council atum song klembarim atumaphan piapot awarsai pipon pedetlo. Point number 5 Assam Chief Minister pen special packet atangka piapot song klembarim atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen pipon pedetlo. Point number 6 MOS 21 Accord ating pen Karbi Anglong Autonomous Council atum piapot song klembang atumaphan Department along Chokomar job awarsai longpon pedet. Point number 7 MOS 21 Accord ating pen Karbi Anglong Autonomous Council atum song klembari matumaphan pregjam awarsai pipon pedetlo. Point number 8 Karbi Anglong Autonomous Council atum Songthrok 6 organization ajabang atumaphan political awarsai mate ticket pipon pedetlo. Point number 9 Karbi Anglong Autonomous Council atum Songthrok klembari matum do anaphan prabjin awarsai atowar ing pupipon pedetlo. La atak sonser kep athepi en ponsi pini Songthrok klembarim do an chingrumsi pherangke amai phaponlo. Tangte ang tonpen arjuponikta. News report Karbi Anglong News Channel. Fresh meat kangni nangkok alam the puthak laheno kedam tang apor nilitum Songthrok atum MOS puthak number 1 laheno MOS Accord kepachun implementation prabjin pen pachun nangji council atum piposi nang sampiri ma labang so puthak prabjin ben nilitum phan nang chingwai pini lapen nang pachun pivek nang po number 2 21 Accord ningkan hinira adha 2.5 years lo pleng et lo pipot KSCC atum in samri council kacari tum CM pendang lok la dak council kacari tum piposi pini anta nang sampiri. Number 3 lah hendo Accord ating kes doan pajut ponpo piapot KCC tum in samri pini nilitum kumame ke hajara ke dun songo somatum hajara ke dun penseng lok nani ne akam ke chongdat pen sinilitum nonamat dobom dambom tila pusono una hod nilitum hana kes nang lerok nilitum napen ko charjapi lapen nilitum ko natpen lo family ban ke chosolai hajara ki dun apor hod nani police nangiri pil thea kes do pigla apot KCC ben people nilitum han ing sampiri pipot ke chakateng nilitum han non pudan ang pachun pipeda nilitum han heng no dak po pensi nilitum non wang lo BJP long sidolo wai pista people nilitum han non pudan ang sampiri. Number 4 financial ticket atangka pen KCC atum song claim barim atum han pipot warsai pipeda
non nang kili tang da kisumana kam dolo nang kili tang da dolo la so puthak pipon nili tumhan nang lang pon pe da la kenang li tum hitame mo nang li tum hitame non karjulong tum ta dota hai pon nang li tum pherangke hoi tum hitame nang li tum ta arjulongi pen la suak nang kili leke la ka do we rata chini lo pe pon nili tumhan nang pangkrewe la pen pipon nili tumhan nang pipon pe da ধরক 2 crore manglo 5 crore manglo la anang pipon tu wala mali nili tumhan isi nang tum to isi song long pen lak pho lak trok balak kep isi na adjustment pen nili tumhan kering war sai nang pipon tha pipon nang sampiri financial package along number pho chief minister assam pen special package atangka pipot song klembari matoma phan kcc pen pipon peda central chief minister pen lo chief minister hoi pen da pikes do pe pon to manang pipon peda people sing samre ki karon arjunan kok cm pen apikes lo chief minister pen 7 number 6 number ekot ateng pen kcc atum pipot song klembang atum aphan department along chokomar job awar sai long pon peda Bini Nagaland border chot kalisi as Meghalaya border tirthe Banglong le nang si bom nang pet bom huso hot kene tum hanang chakela henlo nang tum aphan an ke border nang along sinang bibo border along sinang bipo border pot pipot pini nang pipeda nilitum song ke netum ke hile training enang nelo nonge already hile training etek tang lo nilitum han konane forest along hai hitame nang jok dun melo isong long pen bang phoke pe tame Songthrok lo 300 jon bang pharo ko thom nilitum hanang bino nilitum ki family ki chela nai phan ke dopo mate kopi ponang pipeda kopi ponang samri bang pini ani si Assam Meghalaya border langtha bang nang pet lok non puta tai litum ke chi protegi phan litum protegi nilitum ta longri phan ching honduk bo joine si litum hile song olo mate te pini laso MOS kachit dokolong ateng department long pini forest department lahai long tamin litum han awar sign ang pini number 7 ekot ateng pen KCC atum song klembarim atum phan Prekjam awar sai pipon pedet latalo KCC atum Songthrok organization jabang atum aphan politikera wai sai mate tiket pipon pedet nanget kecheng ke nelitum han tiket anang pipon po lakado kowe nelitum han pini nang chong thoide nang chong thui det teng lo nang chong thui det menang chong thui et lo nilitum ke sarkar nilitum ekor hot kado kawe kewang hodanta congress long ta ahota heri lo ke non last ke BJP tum se nang rolling lo BJP nang rolling hot anta nang tum asong tum an nang tum wangon misenon upena jo pini nilitum ke wang andan pini BJP long hidolap lang nilitum non anta Tangte ko pipon nilitum han pinit hangawar sai daveda pipon nilitum hanang lang pangkrebe aposi prabjin men la bangso aputhak nilitum hanak pacun pini sirket KCC atum Songthrok lembarim atum do anaphan prabjin warsai dowar ingpu pon nangji sirkep lo nilitum dak ke jong pondo monang litum etame point sirkep an litum ke jong pondo KCC Songthrok lembarim atum aphan do anaphan prabjin pen warsai piponi okol ladake mopen lipu lo muthor por Meghalaya border ponoi Nagaland border ponoi bangke ahoy adui ahoy nang petlok litum songa tumaphan osoma songo somar tum litum nonmat do thip lang isivet lang akla isivet lang aposi nilitum han labangso awar sai ning pipon vek ni forest department ponoi ajat ponoi
Pulis tanang pipon popo. Pini Karbi Anglong pulis tanang pipon popo. Ili tu mading ki pipon ni gali. Non piong bang kreong. Bang bodolen ki non training pilok lo. Laki news long hi kali ke tak lang woi lo balapu. Arju long woi lo. Tum Karbi Anglong pan pipo he non putang pang samri. Radapan ke chuningri la hen lo. Amuna matke radatum ta la bang solam te potak. Nang inside dun tha la pen radatum hitame nang cirap nang chitodun popusi nilitum ning thelo. Pen labang soa aputak lakat dokowe nilitum ke klem ke dam angbong along ko pini aketikuk dokok pote la long hitame litum hanang cerapa nangi bala ang suse nilitum hitame la bangso Karbi Anglong ki misenya phan ki bor i along nang cerap nang citodun popusi nilitum ningthe la pen CM Dr. Tuliram Ronghang alang lisitame labangso apot prabjin pen nilitum hanang pacun pini la pen prabjin pen nang chingwai pi nang ji pusi nilitum media hoi pen than pechini lo lapon hen nilitum Songthrok akorte ka ching room nang litum han media hoi nang ke chohang pen nang litum nang ka chetong dun la pen por ka chipi nang ka chipi dun thek pot nang litum han media hoi akorte tum han churu par pik lo nilitum people si pini dak Songthrok akorte tum ching room nang kokma lage nilitum kedam ta por kongres sarkar hu nilitum han ekor chetok nang punang hang tang lo ing samjin pen ekor chetok si hemprek hang nang pulana hang lo la pen nilitum chedon dun si thoi nang sun lo kadu ka ve chetok dun lo lata nang pachun nilitum kemang teng nang pachun pipe nilitum kemang ko pima article 244A la pen kongres sarkar dam joi pen la phin nilitum BJP sarkar bang lo BJP sarkar lo nilitum article 244A la so puthak na ke pachun ji phan nelitum chingki chethan pensi alang tum long nelitum rolling sarkar long do na pu pen jok nelitum dipu club along nelitum or kidars leaders nelitum hadak chingrum si BJP along join dun lo BJP along join dun data ko pilong man nelitum hat pini ani anta na ke chong thui to la si Songthrok akorte tum pini pen nelitum matha pamena la pen Karbi Anglong ara pini pen matha si ilitum ko phana ke chong thui the party koloma ilitum pini pen matha pa me pele ilitum non ke bangi election ke vote pi pa me nai son na ke chong thui party lo ba ke ilitum dober nang ne pen ilitum che chak ver nang ne kedam tanga por XUP des tum han chong thui tang lo pikes ko ana pikes ne ke tok tanga pota alang tum phan implement inut ba ke dar si sakuri ke long do na be inut ba ke dar si contract ke long do na be inut ba ke dar si pine ali ke long do na be la son lo bote ilitum hata non na ke chong thui bi phansi angring do tang lo la si ilitum la son na ke chong thui pute ilitum han ke wang jilang por bang ilitum che matha pami nai Songthrok akidas tum I sivet aklai dora ilitum ke wang je por ke lan so se si chingrum si tum council theng no punon dispur punon delhi punota ilitum dharna dona kogi la si kaddo ka be media hoi phanta chuning rilo pini pen itum phan la so nang ka pache thang pani phasi nelitum nang litum phan chuning rilo la pen Songthrok akorte ani oto ke chewek nani thank you pu la si che thek long ilitum ilitum asar tum long chu hang nang po council pen na kerap re council pen ta itum phan thang ta na rap re lang nitum konat pen la nak tum phan na kerap piji la so na problems in itum wang no nitum ke kido ke tha ki churi chwala nilitum ke na hok rak atora be contract choklem don thai ve bipar choklem don thai ve contract nang pipo contract bill nang pipe contract nitum phan pi la sin ilitum pini ningjang je si labang so media hoi phan nang chu hang nang kok athe ke la lo la sin eli lam pading oi lo la pa sin eli lam theta Kangtang lo 15 kilometers amphanchi teron arong teron hem sining richo torkli jo phejupon Atumi Theripo Chiklo Nipai Inkoranar Kep Ninkan Surihinira Inkorapli Themanarni Nijang Karbianglong Socheng MSC constituency Hamren Rong Sopipen Kahelo 15 kilometers Amphanchi Teron Arong Sar Menegar Teron Lothan Bang Ahem Sining Richo Pirthad Richo Karkli Womud Wokan Lapen Angthin Ang Angta Mesen Lapen Inghun Arve Ave Chiputa Mave Hor Aktibuk Thesar Habe Asipong Rumar Lang Chamche Mesen Pensi Chetok Chijir Amai Pachun Ponlong Lopusi Birta Nang Pali Khiruni Ben Kam Singh Dera Report Karbianglong News Channel Arni Pini Analitum Saran Sebak Ahut Mate Tirim Singki Ahut Bangso An Kebak Ponomohor Mason Amphanchi Teron Arong
teron hempi kenepi ni hempi ni repi mate ni hem lo ni ri lo sitame ku pini aja ni entayo bari te nambari na gopong pi boni pi ana se chetok chejer lo te chetok chejer ke chardom ke chardi ke ente bu muta mesen bukan tamesen lapen pen tu isi longri pen longpa pen habi pen horha horte buk pen tayo ku ke kene ke chokang san ke jun kang sam lapen nitum inghun arwe arwe awe kasik saga we kaning na awe nitum ke chokang san ke jun kang sam Pinia berta ke lapuan si Kangton pon iklo do me thak me